Let's start summer related vocabulary in English. Summer, ग्रीष्म ऋतु. Summer time, गर्मी का समय. Summer vacation, गर्मी की छुट्टियां. Summer camp, ग्रीष्म शिविर. Hot wind, लू. Sunstroke, लू लगना. Sunshine और sunlight, धूप. Shade, छांव. Suntan, धूप ताम्रता. Sunburn, धूप झुलस. Boiling hot, बहुत गर्मी. Swelter, झुलसना. He sweltered in the sunlight. Shrivel, मुरझाना. Plants have shriveled due to heat. Humidity, उमस. Muggy, उमस भरा. Prickly heat और heat rash, घमौरियां. Sweat, पसीना या पसीना आना. He is sweating a lot. Body odor, बदबू. Wipe, पोंछना. Wipe your sweat. Fan, पंखा या पंखा करना. She is fanning herself. Hand fan, हाथ का पंखा. Ceiling fan, छत का पंखा. Exhaust fan, निकास पंखा. Table fan, pedestal fan. Air cooler, air conditioner. Turn on, चालू करना. Turn on the fan, switch on the fan.
Turn off. बंद करना. Turn off the fan. Switch off the fan. Turn up. तेज करना. Turn up the fan. Turn down. धीमा करना. Turn down the fan. Thirst. प्यास. Thirsty. प्यासा. Quench. प्यास बुझाना. Quench your thirst. Parch. सूखना. My throat is parched. Water. पानी. Buttermilk. छाछ. Lemonade. शिकंजी. Water park. Water sports. Swimming pool. Swimming suit. Seashore. समुद्र तट. Sand castle. रेत का किला. Sunglasses. धूप का चश्मा. Sunscreen. Talcum powder. Now there is a quiz for you. Solve it and write your answer in a comment section. अपना सिर ढक लो वरना लू लग जाएगी. Cover your head otherwise you will get. Your options are sunlight, sunstroke या shed. Please like, comment, share and subscribe.